Daluyon. Napalabas, nagsarak da Mateo kan Vanessa iti igid ti baybay. Ket dita, imbaga ni Mateo amarigatan ken maipit iti sitwasyon. Inkarimet lata ni Vanessa asaan da ito'y amapukaw iti sibay ti kaayan ayat na. Iti sabali abangir, inkedeng ni Mateo ti agawid langen iti lugar da. Tapno saan ang nakarkaro amadegdegan ti sakit tinakam ken kuana ti inana. Iti kanayon, apan nakakita na iti baro. Iti may sa arabii, kella at anagawan ti kuryente iti ospital, ket iti nagsubli ti silaw. Napan ni Nana Marcela iti ayan ti asawa na nga dapay lang iti ospital. Ita gagayem, denggen nyo ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Mindo asawa, pangaasim ko mata agsublin ti puot mo. Agimbag ka kumamatan. Kanayon nga ibagam no maitagtagainap ka amaasyan ka kanyak. Gaputan na bannog akon. Ngam ibagakan ka, Mindo. Sa anak amabannog ang mga sikasukan ka. Basta agimbag kalakit di. Sa anak nga agsardeng nga agkararagkin ni Apo Diyos. Tapno. Aguray ka. Payakas la sa bali tila nga ita ni Mindo. Ultimo ti maris ti kudil na. Simabali matan. Ay, Diyos ko, anya nga'y tinapasamakan ko, ana. Mindo. Diyos ko. Apay nga'y analamiis matan ti asawa. Ay, ayabak ti doktor. Naskan nga arayatan da ti asawa. Diyak kayat nga dadakas ama pasamakin ni Mindo. Anday ta, intimplaan kayon nga agpadpada iti gatas nga inuman niyo. Agyamanak, Nana Helen. Agyamanak mo't, Mama Helen. Ay, anyan, apan nakairanranana. Agpapada tayo matlakit din asaan asarong karan tiridab. Ne. Loretta? Anya ti kahit asawan ti panagsanaay mo. Diyak mat maawatan ti riknak, Vanessa. Nana Helen, talaga sa balik ti marikriknak ita. Agkapi ka pa'y Mateo. Agyamanak, Manuel. Mateo, apa yan? Naibatam mo ti basong at kape na. Unya rod. Anya kami aramidam aya. Jak mo mo, Manuel. Mabitla nga, tayo timplahan kayo ti sabali a kape. Saanan, Manuel. Saan ka nagkape? Saanan, Manuel. Agsubli aklangan ni hospital. Ni, apay ngay. Kunak man no, gidan tantulangan inton bigat. Mapanak kay hospital itamot laeng, Manuel. Kalaat ngamin ang nagtibayo ak. Iso ang mapanak laengin i hospital. Apay akas to eh. Saan ka makaigna? Naimbag pa'y ni Loretta ta nakaturugan. Ngamsyak. Pulos. Tapi nga takas to'y tirik nak itaya. Anya ka din dahi ito ang mapaspasamak kanyak. Apay nga alus si Isanak. Apay at siyak makaturog. Tinasayaat. Inaklangan agpaangin. Ama ano malukag pa'y tigayam ko gaputakuti akakuti. Dito yak pailangag palabas iti kanito. Barang na agtuglepak matlaang inton madamdama. Sigurado ka kadi ana uluyam nila kay Mindo. Boss, imposible ang makalasat dayjay iti sabidong nga inlaok ko iti dextrose na. Basta relax talang, boss. Maamuan tanto matla ang tinapintas at damag. Ingidan mo kadi ti panagpukaw ti silaw ti amin? Wen, boss, siyak ti kapuanan ti panagpukaw ti kuryente. Hanya. Day tatagpay sa, boss. Kat bayat ti kaawan ti kuryente. In kagumaak nga inlaok ti sabidong iti dextrose.
Kasano na aramid mo dayta? Nagpartak ka matan? Boss, ini-injection ko lang itibag ti dextrose jay sa bidong. O di nailaukan. Wan ngagpaiso niya. Kat masiguradok, boss. Saan amadoktalan ana sa bidungan nila kay Mindong? Tanrumwar akasta. Madaksan laki ti dagiti adda dito ospital. Talaga nasirip ka, Turko. Bilibak at talaga kan ka. Mindo asawa. Apa yung pinanawan ng mutan? Anang... Diyos ko. Tatang. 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 Apa yung pinanawan na kami matan? Apay anas kan ngagsukat ka. Apay, rumor ka pa'y aya. Mapanak iti ospital, nanang. Ay, unay kalakit din aya, Manuel. Ipabigat mo ti ipapan mo iti ospital. Rabiain, dandanin to mga ti rabiay. Saan, nanang? Nas ka na mapanak itan. Tapno maandingay ko dana na Marcela kan Mateo. Ha? Day, apay Manuel, adda ka din napasamak. Imawag ni Mateo, nanang. Awanan ni Tata Mindaw. Anya? Day tatagpaisaw. Awanan ni Tata Mindaw. Isa mapanak itamot lang iti ospital. Tapno maandingay ko dana na Marcela. Kastamot ng tigayim ko. Aniyan balasang ko. Kita man talang amnay. Madlaw an napuyatan ka. Madlaw nga awan apulos ti turog mo. Talaga adyak nakaturog, Mama Helen. Anya? Ay, unayan. Diyak mo't maawatan ti bagik. Pinilit ko tinaturog. Ngam sa anak apulos ang nakaturog. Iso akas to eh. Agtutuglepak ang nakasapsapa. Tinasayaat. Mangisagana ako iti pagarmusaran. Tamaturog ka, apaman ang makaarmusar tayo. Ay, Saan arumbang ti kasta, Vanessa? Amang ano niya ti mapasamakan ka. ay sige. Sige nga rod, Mama Helen. Barang no makaturog akmutan. Mateo, ikagkagumaan ni Nana Marcela tagbalin anatibkar. Nga madlaw iti lang ana napalalo ti dagunsan nga imot na ita. Manipod si Mang Peta kay ospital iti rabi. Aging gaita amasimsimpan diti punerarya ti bangkay ni Tatang. Di nakpay pulos kinasarita ni Nanang. Anya, Day tatagpay so. Manuel. Barikriknak. Agaguranak ni Nanang. Gapoy tinapasamak kini Tatang. Kat masigurado. Anakarkaron tigura na kanya kita. saan mo't siguro Mateo? Amangan no napalalo lang ti panagladingit na. Kapoy iti napasamak, iso akasta. Kabisado kong tinak. Manuel. Amok na niya ti ugali na. Iso anas kanya isaganak ti magikitan yaman a posible a mapasamak. Oh, anya nga, boss. Naragsak ka din. Talaga bilibak kan Turko. Amok anakaro itan tila dingit dagiti agina. Nang runa day jay a Mateo. Sigurado, boss. Ang hindi ko unay, Turko. Ang mga numakadlaw dagiti adda dito yung ospital. Ang mga nukilat nga da sumrek dito ikat mangag dati saritaan ta. Unyag paiswan niya, boss. Saan arumpang amaamuan da? Noan niya at talaga tinapasamak. Narikatan! Ay na, Nana Helen. Kamaudyanan na. Nakaturog matlaangan ni Vanessa. Wen nga rod. Ay, una yan aya. Anya aya tinapasamak kada tayo.
Naggigiddan tayo anak karik na itikas jay idirabi Naimbag ka datata nakaturog ta. Ngam ni Vanessa, pulos asaan ka no nakaturog. Nana, Jak ammo na niya tinapasamak. Ngam kaslaad dati ipasimuda agday dyan napasamak. wen nga rod. Ay, ni, mabit lang, Nana, ha? Kitaak lang no asino tinag-text. Sige laeng, balasan ko. Diyos ko! Oh, apay, Loretta. Asino tinag-text? Anya ti imbagana? Ni Manuel tinag-text, Nana Helen. Awanan ni Tata Mindo. Ania? Isut in text ni Manuel. Awan ka nun ni Tata Mindo. Ay, una yun. Aniyan, tikasta na pasamak. Una yun. Nana, siyak pa lang ti mapanijayanda. Saan tapay ariingan ni Vanessa? Tamang ano niya ti mapasamak. Ngam, balasan ko, di mo't saan akayat ni Marcela nga umasidag kakadakwada. Abangan na niya ti mapasamak. Makamuditan, Nana. Sa anak pa'y ngagpakita ka ni Nana Marcela, nuday ta ti kasapulan. Ti importante, makasaritak ni Mateo. Makipagladingit ak, Marcela. Soledad. Sige, kabsat. Isangit mo lang. Narigat no di mo irwarday tama lang. Awanan ni Mindo. Awanan ti asawa. Marcela, kasta talaga ti biyag. Nasken abatim karam ti pakinakam mo. Saan arumbang apaidagal kay ti anyaman amarikrik nam ita. Nasken ngagbalin ka anatibker. Apa yan ang pasamak ti kastoy. Ay, Soledad. Saan ko amasong batan dayta, kamsat? Diyak amunoan niya ti ibagak. Ngamkit day. Adda aklaang ditoy. Andingayon ka iti daytoy akan ito tibiyag mo. Saan ka mabaling nga agpakita ka ni Nana Marcela? Ang mga noan niya ti mapasamak. Maawatak. Ni Vanessa. Nakaturog itay. Saan kun ariniing ta saan apulos ang nakaturog idirabi Anya? Taapay. Kinapudno na. Agpapada kami itirik na idirabi Naimbag kada kami kanina na Helen, ta nakaturog kami. Ngam ni Vanessa, pulos, asaan ang naturog? Anya? Ita, ammo ko no anya ti makagapo, no apay akas jay tirik nami idirabi Maawatak itan, Mateo. Anyang itor ko. Ayan itan ti bangkay da jalakay. Sigun iti kaudyan anamwak, boss. Naiyawidan. Kasta gaya. No kasta nga rod. Nas ka na rumwarak matan dito ospital. Boss, Alpasan ti misyon ta saan ka di. Nagbalin ana ulimak ti amin iti pudno ana pasamak iti day jalakay. wen boss. Pacheck ati ammo dagiti maag nga agina. Kat pimusay nila kay Mindo. Gapo iti pan nakapaltok na. Ti saan apan nakaikat ti balay ti bagina. Ngam saan da nga mo ana sa bidungan. Amin. Saan matlang nga impakam mo ti ospital ti maipapan iti dayta. Gapo ta isuda ti madaksan, torko. Pudno dayta, boss. Talaga nagmayat. Magusto ak tinapasamak. Apaman nga umay dito ti doktor ko. Ibagak akayat kon ti rumwar dito'y ospital.
Mateo Barok, nakaro tila dingit ti inam. Saan pa'y apulos anangan, manipod na iyawi dito'y balayo ti bangkay ti amam. Nanasolidad. Madanaganak, taamangan noan niya ti mapasamak ken kuana. Oy, saan kayong hagdanag? Alukuyag ang mga ninanang. Diyak kayat nga dadaga sa mapasamak kuana. Alaman nga Rod, barang no si katidenggan na. No siyak nga minti mang ibaga amangan kumapay. Ibagaan na mo ta saan amabisen. Sige, Nanasolidad. Asit gak ni nanang. Taalukuyag amangan. Sige nga Rod, Barok. Nanang, di kay pa'y pulos pimanaw diti abay tilungon ni tatang. Pangasiyo ko ma. Mangan kayo ko ma. Di kay pa'y pulos nangan. Amangan na niya di mapasamak kada kayo. Nanang, pangasim ko ma. Di ka kumapaidagan itilad. Awan bibiyang mo! Panawan na! Anya ti mapasamak iti dayta agundaway gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan, Daluyon! Daluyon! Napalabas, adda ni Marcela iti abay ni Tata Mindo. Ket kasarsarita na daytoy, idinadlaw na asabalin ti langa ti asawa na. Dagos na nagpaarayat ti baket kadagiti doktor. Ngem naladawan ti amin, ket saandan anay salbarpay nila kay Mindo. Nagparang apimusay ni Tata Mindo, gapo iti pan nakapaltog na. Ngem saan anaamuan da Mateo ken Nana Marcela, asinabidungan gayam daytoy ni Turco. Iti sabali abangir, agpapada nga alusiisan da Nana Helen, Vanessa, ken Loreta, ngem di damat ammo tiga puna. Kabayatan na? Madanagan da Mateo ken Nana Soledad, gaputasan pa'y anangan apulos ni Nana Marcela. Ita gagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan, Daluyon! Mateo Barok, nakaro tila dingit ti inam. Saan pa'y apulos anangan, manipod na yawid dito'y balayo ti bangkay ti amam. Nanasolidad. Madanagan na, tamang anoan niya ti mapasamak ken kuana. Ay, saan kayo magdanag? Alukuyag ang mga ninanang. Diyak kayat nga dadaga sa mapasamak ken kuana. Alaman nga Rod, Barok, barang no si katidenggan na. No siyak nga minti mangibaga. Amangan no, ibaganan tumanan asaan amabisen. Sige, Nanasolidad. Asit gak ni nanang. Taalukuyag amangan. Sige, Mateo Barok. Nanang, di kay pa'y pulos pimanaw diti abay tilungon ni tatang. Pangaasiyo, nanang. Mangan kayo kuma. Di kay pa'y pulos nangan. Amangan na niya ti mapasamag kada kayo. Nanang, pangasim. Di ka kumapaidagal itilading. Awan ti bibiyang mo! Panawan na! Nanang, Ti kinatangkan ti ulom ti punday to'y anapasamak Mateo. Isa di nagpagibiangan dito'y. Panawan nak! Adaywan nak! nanang. Di nagpilitan Mateo. Diyak kaya't nagbalin na bastos iti na kay masayagan ti amam. Isa panawan nak! Adaywan nak! Mama Helen, anya ka di talaga ti kayat mo nga ibaga. Apay adi ka mutlag saon. Ay, pampanunutak ngamin ti mabalin nga aramidem, no maamuam balasang ko. Iso akas ladyak maibaga. Mama Helen? Ngamnas kan amaamuam. Iso na laeng taikarim nga agtanang ka balasang ko.
Saan arumbang agdarasudos kang agdesisyon? Nangruna kat ammumot asaan akayat ni Marcela nga umasidag ka kadakwada. Mama Helen, anya amin at talaga tinasken ang maamuak. Ay, balasang ko. Awanan ni Mindo. Awanan ti ama ni Mateo. Anya? Day tatagpay so balasang ko. Kinapuno na. Napanpayan ijay ni Loretta. Ngam binilin ko asaan arumbang agpakita ka ni Marcela. Diyos ko. Mama Helen, kayat ko ti mapanijay. Ay, kunak tupay kat. Ninamnama kunday tapang ngedeng mo, Vanessa. Pangasi, Mama Helen. Nasken ama panak ijay. Ala, hanggang saan arumbang amakita na ka ni Marcela? Kasayaatan siguro no awagam nga umuna ni Loretta. Tapno maamwanta no anya ti sitwasyon ijay. Sakbay amapanta balasang ko. Mateo, Loretta, naimatangak ti napasamak. Amok ang nasakitan ka, gapo iti jar ni Nana Marcela. Jack ilibak. Talaga ang nasakitanak. Sipod na addaanak itinakam. Itay laeng a pinakitaan ni nanang iti kasjay. Mateo, Nabainanak iti kastaunay, Loretta. Jack pulos impagarup abugkawan ni nanang iti sango dagiti kalugaran mi. Mateo, Oh. rumbang lang ang maawatam ti inam. Ammo tayo amin, no anya ti pagdaldalanan na ita. Day talaeng tinatda apang tingtinglak. Tapno malapdak ti sakit tinagam ko, Loretta. Vanessa, pang-asim, di mo paspasan tagmaneho. Aginayad ka laeng ta makagtintan tumot latta. Mama Helen, Amangan nun nga pa'y ti mapasamak ka data. Nakarkarukit din asaan ta makadanon ijay. pasensyakan, Mama Helen. Kayat ko ngamin ti makagtang adagos ijay. Maawatan ka, balasang ko. Ang Vanessa, pang-aasim laglagi pum kumadya imbagakan ka. Apaman ang makagtang ta ijay. Saan arumbang agpakita ka ni Marcela? Agtungpal ka iti imbagakan ka ni Loretta iti cellphone. Tamangan no anyakit di ti mapasamak. Numakita na kayo ni Marcela. Ammo tayo mat, akabarbaraan ti pungtot naga po iti napasamak ni Mindo. Uwan, Mama Helen. Laglagi pagday ta nga imbagam. Boss, agdatan diti balayo. Nakaruwar ka na di ospital. Huwag nga ron. Kahit amumtor ko. Nagmayatirik na. Nakalaglagan. Panagkunakat amokon, noan niya ti makagapot, boss. Natural. Ti kaawanan day jay ala kay Mindo. Ti kaawanan ti ama day jay Amateo. Sigurado analaos tila dingit da ita, ijay lugar da, boss. Ngamen, may isa nila kay Mindo kadagiti tungtong palin da ijay. Butno day tang imbagam torko. Ket ti kang runan nga agladingit ita. Iso dagiti agina abaket Marcela ken Mateo. Boss. Ket ammom no nya ti plano, torko. Anya, boss? Kaya't ko ti agaramid iti may sa abanag masiguradok manginsulto kadagiti agindeg iti dayjay lugar. Nang runa kadagiti agina Marcela ken Mateo. Anya nga iti panggap mo nga ramidan, boss? Dayta nga ron ti pampanunota kita. Nasken makaaramidak iti wagas amang ipaay iti nakarkarupay apakabisitan dagiti agindagijay.
nang runa dagiti agina a Marcela ken Mateo. Sa dino nga'y tinapanan ni Mateo, anak ko. Diyan ka mo, nanang. Ngam nakita ka nagkuyog da kan ni Loreta. Anya, kaya't mo asawaan. Adda ni Loreta. At da, nanang. Iso na lang ta saan nagpakpakita ka ni Nana Marcela. Sigurado ngamin ang makaungot ni Nana Marcela no makita na ni Loreta. Ay, sigurado da ita anak ko. Na mental... Ne, tilugan mo't ni Vanessa day chay. Saan ka day? Isong arot, nanang. Ang mga nagdiretso iji balay day jay. Isong agawid akbait. Ang mga no kasapulan ni Vanessa titulong ko. Mindo asawa. Anyan tinagbanagam. No saan kumaanatangkan ti ulo ti anak na. Saan kumamat anapasamakkan ka ti kastoy. Si bibiyag ka kumapaylaang aging gaita. Mindo. Tiyak maaklon na ito'y napasamakan ka. Sana pulos. Marcela. Sunita. Amok kamsat. Amok ti Marikriknam. Kat panagkunak. Makapadakas lakit ni kan katikanaylatan nga agsangsangit. Kan agladladingin. Tiyak malapdan ti magik. Sunita. Kituray asino ba't siguro apakapasabakan ti kastoy. Talagang agladingit itinakana. Amo, kas nako, maawatak ti Marikriknam. Ng Marcela, amang anoan niya ti mapasamak ka. No pailulis ka iti kasta Marikriknam ita. Sunita. Panagkunakatnas kan nga aginanakamot. Kagrunaan ti amin. Mangipaunag ka kumamot iti taraon. Amang anoan niya ti mapasamak ka. Awanan ti bibiyang ko iti anyaman na mapasama kanya solidad. Awanan na pulos. Nagbati ni nanang iji lamayan. Nasiputa kalimabas tilugan ni Vanessa. Iso ngay maya kundi taw. Amok ngamin adito yung aglayaw. Juan Manuel, duwada ka ni Nana Helen nga imay. Nasabat ko nga rod ni Nana Helen iti agturong akong dito'y balay. Mapan ka no iji lamayan. Naimbagkan ko na. Ta saan akaguran ni Nana Marcela? Saan akas kada kami ka ni Vanessa? Loreta, Makapaladingit, Manuel. No saan kuma anaalas ti ugali ni Manong Andrew? Saan kumamat ang mapasamak ti kastoy? ha? Saan ko ang mababalaw ni Nana Marcela? Wano ti uray asino man, no bilang takaguradak. Taamok, saan anasaya at ti aramid ti kabsat ko? Makipagladingit ak itinapasamak ka ni Tata Mindo, Mateo. Vanessa, Amok no anya ti Marikriknam. Agsipod ta napasarak mo ti kasta. oh, Day din tupay papa. Nga adadyak magustuhan nga aramid na. Nasakitanak idi na pukaw. Si kanto langatan ang nakasingsingpot ti amam. igagkagumaak nga klonen tinapasamak kini tatang. Ngam ti saan ko amaklon. Iso ti panakilangin kanyak ita ni nanang. Ha? Apay, anya ti kayat mo asawan, Mateo? Kaguranak ni nanang. Kinapudno na. Binugkawan nagpaitisango dagiti kalugaran mi amakilamlamay. Anya? Naaramid ni Nana Marcela dayta? Wen, Vanessa, iso nga rodapi manawag pa'y lang iji balay. Tatalaga na sa irtirik na kitikas diyang inaramid ni nanang. Amo ka narigat daytoy. Oh, Ngam kasayaatan siguro.
Nulipatom ti inaramid ni Nana Marcela. Ngamin, bunga la day ti sakit tinakam, kan panagladingit na. Oh, day tamat nga ron ti pampanonotak. Vanessa, tadyak kayat ako maharuti anyaman asaan anasayat ang mapaspasama kiti nagbaitan mi kininanang. Nang runakit, nagamasayag pa'y laang ti amak. Narigat no agsakit ni Marcela, Soledad. Isumot ti kunak. Naibagkit di tauray kaskasano kat napakan ko itay. Ay, naimbaglaangan tanda ka, Soledad. Saan ko amabalin abaybayan ni Marcela, Helen? Soledad. Kaslamay sa kamin a pamilya nga kakalugaran. No anyaman ti parikot ti maysa, parikot mi amen. No anyaman ti pagladingitan ti maysa, pagladingitan mi amen. Ay, amok dayta. Tila ang amkak, kat noan niya ti ibu nga tinapasamak. Ha, anya ti kayat mo asawan, Helen? Awan pa'y latida ka sa napasamak kan ni Mindo. Sa balin ti Char ni Marcela, sanaya. Di na idin kayat nga umasidag iti pamilya na da Loretta kan Vanessa. Ha? Itataawanan ni Mindo. Amkak anakarkaron ako miro ti amin. Dahita ti kayat ko asawan. Anyan tima ko namin tinapanunot ko, Torko. Ayos, boss! Sigurado nga adda masuron dagijay. Wenno mainsulto da kunak manlangan. Sigurado dayta. Ngamin, insulto para ka nakwada ti amin nga ramidak. Pudno dayta, boss. Kat sikan ti makamo amang ipatungpal iti dayta, Torko. Ha? Wen, boss! Siya kung ti makamo. Orayem laengen ti damag. Damag amang ipaaykan ka iti ragsak, boss. Talaga magusto ti kasta kababalin mo, ah. Kanayon a positibo ti panirigam. Magusto, ha? Agyaman agno kasta, boss. Halang arudan. Agtignay kan. Nasken ama ipatungpal mo ti kayat ko ama pasamak. Masyanak ka ni Mateo. Talaga ang nakakaasin ni Mateo ita. Adakit isaan unay nga adayo idi napasamak dayjay. Masyanak nga rod kan kuana. Talaga ang napalalo ti pungtot na. Kat madlaw nga adda pambabasol na kan ni Mateo. Anyan? Isu nga rod ang nakarkano manen ti panaganad ko. Tapno sa andak ang makita. Naimbag na rod. Tainawagan dak nga imuna, sakbay nga imay kayo kanina na Helen. Isu ngamin ti singasing ni Mama Helen, Loretta. Pampanunutan namot ngamin nga amangan noan niya ti mapasamak. Vanessa? Makapalading iti mapaspasamak ita, Loretta. Maasyanak unay kan ni Mateo. Agyamanak iti pan nakipagreknam, Helen. Marcela, agyaman akmet, tauray among agnanaedak iti mansyon, kat saan nak nga iramraman iti guram ka ni Vanessa. Oh, pangaasim, Helen. Diyak kayat adakamatem tinagan na. Ay, pasensya kan, Marcela. Aging kakadiita. Awan pa ilaang ti resulta ti panagimbestigar dagiti pulis. May papan iti pan nakapaltog ni Mindo. Diyakon namnamaan nga dapay nasaya at abanagan ti investigasyon. Amok na... Sa dino tinagapuan dagita. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!